Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Bapak Dewan Guru yang saya hormati dan teman-teman saya yang sayangi, marilah kita panjatkan puji dan syukur kita atas kehadiran Tuhan Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kesehatan agar kita bisa berkumpul di pagi yang cerah ini. Dan saya akan berpidato tentang COVID-19 atau Corona. Apakah kalian tahu apa itu Corona? Corona itu adalah penyakit yang sudah dirasakan oleh hampir belahan dunia. Yang merasakan dampaknya adalah salah satunya Indonesia. Indonesia juga merupakan negara yang merasakan dampak dari virus corona. Dan sekarang daerah yang paling menjadi zona merah dari virus corona ini adalah Jakarta. Dan sekarang banyak orang juga yang membuat video untuk memeragakan cara cuci tangan yang benar dan juga tata tertib batuk dan bersin yang benar, supaya masyarakat Indonesia menjadi lebih paham tentang cara cuci tangan dan tata tertib batuk dan bersin yang benar. Dan kalian sebenarnya sudah tahu belum sih kalau corona ini belum ada obatnya? Jadi kalian harus mencegah ya dengan menghindari kerumunan massa, memberi jarak 1 meter dari orang yang batuk atau bersin, berikan masker kepada orang yang sakit, hindari keluar rumah, hindari kontak fisik dengan orang lain. Dan ada satu saran lagi dariku, yaitu untuk minum minuman yang menggunakan rempah-rempah seperti jahe, kunyit, temulawak, serai, dan kayu manis. Sekian pidato lengkapku tentang corona. Sekian, terima kasih.